الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Nga kiri muslimi ye, Ala taala mangayana ha wonbe Qur'ana kui ana واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Ala mangaya masenyi na hanti menni awaxa xommane amixe nexe bira xa لا إله إلا الله محمد رسول الله e xalan e boro tagi e naxa giri ana wo tan mixi wo tan nexe denxeniyaxi wo gaxu Ala yara a ga a yara gaxu kima wona faxamuku fo wo birin xuru xala be a naxay toñi doxo fatan ñira galambuyira kubra sufe a borora a naxa واعتصموا بحبل الله جميعا wo birin na lanxi xa wo yima suxu Ala xa lutira ولا تفرقوا wo naxa galambu wo xa wo maɲaxun temu nexe wo ton findixi mixi yera nexe yaxune borora Ala mangaya xa neme naxa niya wo naxa findi mixi kirin na wo mana miyemme صلى الله عليه وسلم awo magga xoyne awon woni awon waɲe galambuy xa fema a naxa إياكم وسوء ذات البين فإنها الحالقة. A naxa wo maga wo gaxu wo makuya wo tagi galambu fera wo boro tagi ana nanan na sera naxa adama ye xunna kanama adama ye xunye bi. Abu Darda i naxa namiyemme صلى الله عليه وسلم a masinne loxonde ana an xa wo xibaru se biri naxan fisa sunɲi be sun suxu deriye be naxan fisa saraxa ba be naxan fisa sali be e naxa e yo Ala xera ana wo boru tagi ya lan fenara wo pisira su fenara wo boru tagi a naxa galambuy naxan naki atanan mexe xa fe xun na kanama a naxa ntoxi naki a mexe xa fe xun na kanama amu e xuñi xa bima di bay na fala حالقة xuñi binan naki ana amu xuñi xa bima di a dine nan xun na kanama mexi yera ngaxa kirinye Ala xera naxa wonbe ana دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء هي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. Ana mexi dangi xa fure nan dangi xuma be san xonneya boro xoñ boro xoñi ana nanan na xuñi bisera ma xe da xuñi nan bima kono adama xa dine nan xunna kanama be san xonneya atanan na galambuy sabuyira galambuy sabu belebele nan naki yi heri to na sende kai sayi enu yi heri mu daxa enu yi heri mu lan ntanan nu yi heri lan a anu Ala taala nan harge taxunxui adama ye tagi a biri na lanxi gbe so yira ana wana han sufe na han yira adama lerindi e ma yaxun mane a galambuy na han a galambuy mexin de a ma yaxun xune a galambuy na han naki anane tan hayi famma tan hayi famma na nan kui mexiye tagi sufe mexiye kubra sufe borora anane tan hayi famma hayi fayina hannaki dondoronti dinara siga mene hande ende e kanyi be naxambe aman fagbilema. Ba kanari amu gbilenma mixi yo ma fo a kanyi e galambu naxan naki bore ra ɲaxunyi a niyamane Ala taala mu diya kunyidi ma. Nkila naxa sallallahu alaihi wasallam ana waliye dentegema Ala mangaya be tene birin ne ano alhamuse birin Ala taala mangaya xafarra bamane kunyidi birin be naxan sesemu firin kafu ka alama fo mixi kere ou bien mixi firin amu xafarra bamane nan be mixi nan yiki yaxuyana na hannu an ngaxakere tagi galambu ne tagi honnanteya ne tagi Ala mangaya masin amaleke be ana hawoye tallu na sinde hambe manu e xalan e boro tagi ena lan e boro tagi xafar farabe be mna Ala xa xera man na xay sono ana har yana na de rabbi mane tene loxo birin ano alhamsa loxo birin Ala taala manga xafar raba mane kunyidi birin be naxan mu firin kafuma Ala taala manga ma fo mixi amu xafar raba mana nan be yaxu yana na hannu an ga kire tagi Ala manga mane maleke be woyi ma firi tamma mesinde hay e xe boro tagi yalan ene boro tagi yalan na xambi wo xafar rabbe be e ya Ala taala mangaya allura kwe tagi sunxa sunxarma konayi a kike a xi funu suli kwe tagi Ala taala mangaya xafar rabba mane maxi birin bena loxoy fo naxan findi filankafuira anu naxan findi mixi ngaxa ma firinye naxa e boro xonxi adamaya a daxi banbangamuya nan ma n yete be n yete fi adamaya daxi na nan ma kono adama biri na lanxi mixi xorina naxan nanara Ala mangaya mixi xoriye ane boyra tixine e xa mixi tagi yayla anaxa wonbe anaxa adama yo adama anaxa xa galambu bara so mixi tagi a foloxo Gine nu xeme nan ma Gine ano xa mori birin wama a xommane atanan ni xa gbo binye kui atanan ni xa gbo a bore xunma nanan finni ma sabura leri gbegbe galambu xa so tagi Ala taala mangaya na hanebe xa galambu bara so tagi anaxa fala junaha alayhima an yastaliha bainahuma sulha anaxa basa muna e an yusliha bainahuma sulha xa suluhu yala e firi tagi nan naki xa pisi yale tagi anaxa pis na han naki xa ta sulufi fe fanyinara fe fanyina na suluhira anaxa kono ni yera mulanxi un yete kan nan mafera birin na lanxi selfis nan na adama dira kono dine na niyama mixi sogi a yete kan xa futura mixi xoriya na niyama adama sogi a yete kan xa futura a tantayira Ala mangana xay wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira hawo fe fanyira ba wona xa gaxu Ala manga yara Ala manga findixi mangenan na naxan findixi wo waleni xira bama a manga findixi mangenan na naxan na kolo nga kirenye galambui amu falama mixi yo be galambui mu fa xaxili ma birin galambui kolo galambui naxan sinxi won tagi won xoɲe buramaya wonna kolon a naxan na baaxi wonna a singe na naxan na a bara won ma boxi taxun a findi boxu firin na na birin na lanka a sabu na nan sera galambui nan nara bore ɲoxon soso nan nara a noma ena soso e lura falara ne xa susu hui a talantare a daxa na dumma talantare daxa na dumma yaxuye wama se fe naxan birin xonma adama ye be kelfera sheitanu ma no e maniya ye e waxa xommane adama ye naxa lan e boro tagi muk e naxa lan e boro tagi mixi naxan katama axa mixe tagi ya lan Ala taala mangaya ɲoxo samane na kan ɲoxon ma a xa ke wali ya lan nkila naxa sallallahu alaihi wasallam anaha man aslaha bayna annas aslaha Allahu amrahu wa atahu bi kulli kalmatin takallama biha itqa raqaba wa raja'a maghfuran lahu ma taqaddama min dhanbih anaha mixi yo mixi. Ala xa xɛɛra naxa mixi yo mixi naxan na kata, a xa mixi tagi yalan ame Ala taala fan a fan makke waliya lammanɛ a kimanɛ masenyi birin na lanxira alo na konyi xɔrɛɲa a man gbilen mana xɔnyi a Ala taala manga bara yunube xafari. Mixi naxan katama, a xa mixi tagi yalan Ala taala xa lahale ya lammanɛ a dariya kallanke fɛma, a dariya fi a ma algiyama, a dariya fɛma mixi sundun yema nanan sabora. Alhasan bin Ali radiyallahu anhu, nkila radiyallahu anhuma, nkila na ha matogo na leri Alhasan bin Ali ayore nan nora kila na inna ibni hada sayyidun ولعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. أنا ما مدينة هن يكي kuntigi nara temunde Ala taala manga famane yama firin yama kallanke firin ya lande tagi ya lande atan sabura nana ara nga kirinye birin na lanhi lammane ina me sulufi ina me peace making nan se na nara nanan naki birin na lanhi hakata e xa diɲɛ i gbe fen ma e xa diɲɛ i yon ma e xa tin i yon i bore sonye ndera adama muna na xa gelixi ŋayi bo ma adama birin ŋayi bo nan nara ŋayi bo na adama birin na lanxi ma nde a ŋayi bo na nan sera yete bo nara ala yetera a to a fisa a to a yete to a fisa mixi birin be ŋayi bo belebele kono a kan yi ma toma nde na na besan xonne la nara nde na la mixi yiri yara la nara muzabzabi nara mixi tagi soenera ne birin na lanxi na wollongorra wonne tomane wonne mu nema wonne tomane wo kontofil keren won sugu kontofili mudun naki won naxa pe won ma yama tamma fego won naxa mixi keren keren xa matode won na mixi keren keren mato wo mu lamma won na mixi keren keren mato won na won kobara somane won borora mixi birin na lanxi xa mixi xoriye nan mato yama longorra ah xa sende kai sa xa fe maranu ife naxan na baxi yeki mudiyamanu Ala dang Ala manga dang xambi Ala xa xera dang xambi mixi kirin kire na bonso birin yama na naxan a na bonso mixi na bonso luma naxan xa fera na mu findixi a se toyira na mu findixi a dariya toyira na mu findixi a lonni toyira kono e matumane e naxa mixi xori nan na yira mixi xori nan na yi kanyira nakui misilimiye won lammane won xa won lammane won xa lan won boro tagi won xa won boro to a fafala fe aw Ala taala mangaya won bakke xo kunki kelen nan kui na kunki makkanta fe ana wonta nan yira na miyemme sallallahu alaihi wasallam ama senne loxonde a sa ibe ana adama ye luxu ne duniya e mene mexe nexe bakki ma kunki kui nde lu kore nde lu lambayi nexe na kore ne na makore ye yirera ne na makore ye yirera nexe na lambayi e na waxo mai xa Yesu to fo ete kore e sige sa ye ba e fay me xata to kirin fa kile yama ana be manu won an teleri biri won yaleti kunki mabe won yaleti kunki dendima Ala ko won fanganu Yesu to be ana xa mexi doxo e naxe yati na xata toyira na mexi kobira ana yaleti kunki ma e ma sugu e naxe ma ti mama e mu tonyi doxo me e naxe mu yaleti mama na seniyama ana yaleti ama ye dimmane kunki kui aso kunki kui afa atam faxa anum mexi bore fam birin faxa birin na lanxi madula nanan ara nga kiren ye yama yo yama wo naxa won yati mexi ra de nexe muna mexi xoriyera naki na mexi yiri yara laye nexe mexi tagi soma nexe mexi nafixi yara yarama mexi tagi won na won yati mexi nan na nexe xili tima nexe won xilima leri biri na lanxi a won xa won tagi xa yala. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Ala mangaya hunan naki ana yamande xalu woyama de, yamande xalu woyama nexe xili tima fe fayira ba fe ma nande xalu woyama nexe woyamoruma fe fayira ba fe ra e wo fatan fe kobira ba fe ma ngax kerenye xa wo na mixi soto won yama won bara mixi kende soto won lammane na mixi nexe naki won xane binya won xane xusuxu ba e to katama e xa mixi tagiyalan e mu katafe tagiyalan fera e tan xa kuntigiyanden xa soto e mara kelima fefe ma e katafe na Ala kuna yamana hannaki Ala taala bare rammini yamana xe yama e Ala kuna yama xa findi yama xorira mixi yo fan naxa maɲaxun i naxa ntan xa muxunu yi mixi lanya e ma daxu feyene waye naxe falama ma daxu inara ade Ala mangaya na hawo mana memme wa in yuridu an yakhda'uk ana xa yi mixi sawa e xima daxuwe fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin mbeitan wasamange na Ala nanna itan xa so wo n xa so lanyi fe kui lanyi kui won birin boyere fi xaxi won birin xa maɲaxun won na muxu na fe naxan kuyi ki yinan na fe kendera xami kobiye na nexe a maɲaxun xui mixi nde na nexe a maɲaxun xui ay tan ana katari naxan nake a yera ba me yete kan nan be won tan naxa won ɲoxora siganamadi won xana luna won xa kolon Ala manga nan won wasama anum me ko xoriye yama tagi na hefi ne mumin era Ala taala manga na mumin ye sondo ye yara findi me boruma hal won tan kata won ga fe na lankhira ba e munoma na hana miyemmebe wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakinna Allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. Ala taala mangayana hankila be ana hala mangaya nan mumin ye sondo ye yara findi he boruma aga lambu be tagi hali tan katanu ina ka se birin na fer birin na lankhira ba e mun no me yara findi de e dépense birin na ba se birin na hanna bo ko kuy Ala kuy khalan e mun no ma landenu kono Ala mangaya na ne ya elan nanan naki sulufi se nara na han yusina na hanti de na yama birin na lankhibe ati de na yama be ati de na mi kirin kirin ma birin na lankhibe wona lang na finni ma sabu nan na wo xa siga yare wo xa fe xa siga yare ma won na lang na finni ma sabu nan na won wa ma fe na han birin na lankhi khon won na soto na nara Ala taala manga mu toñi doxo ma fefera fo na han tide na yama be anaha won be anaha wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum anaha won ha galambude ha wo galambu wo bon o perdi mane wo bono mane wo sembe yom mane ina me e mane leri biri ina a xoni malanxi nan gal gabto nyoxubo nanan ara non dinara na nana niyaxi wol adama ye lanfe anan seniyama a niyamane e boro e me boro wuli fili a niyamane a xa nafule biri e ɲoxo sa noxon manama kanta a niyamane e lan nanara Ala mangaya ha anaxa won yamori anaxa wa in taifatani min almuminina iqtatalu xa mumini yama firin bara galambu e bara gere ana fa aslihu bainahuma wo firin tagiyala fa in bagati ihdahuma ala al ukhra hamida yama dekirin nan yandaxi bore ma anaxa fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah mbawo mixi gere de naxan yende nte yara ba manaki han a fanga tingbilende Ala xa yamorima e lañira ba fema fa in fa'ata na gbilen fa aslihu bainahuma bil adl wo firin tagi ya lantin xiñira mixin de nana a tottondima a mu timmuk xe tagi ya lan a mu tondima xede a ba amu wama tagi ya lan fe komma mais a sikke mane ana hena kele e wule fala e mutin xiñira bama nanara Ala mangaya naxa fa aslihu bainahuma bil adl wo tagi ya lan tinxira wa aqsitu wo xa tinxi inna Allaha yuhibbul muqsitin mixi nan na fema fam Ala mangaya mane xe tinxi innamal muminuna ikhwa mumini ye e birin na lanxi nga kirimanera. Fa aslihu bayna akhawaykum, wo ngaxakiriye tagi yailan, wattaqullaha, wa gaxo Ala yara, la'allakum turhamuna, Ala ko Ala xa hinna wura ngaxakirenye. Won naxa mayaxun muku xa gere na yama firin tagi, galambu na yama firin tagi, awon tan gbe mu na ne ade adama yina doxo dede e ma sumbuxu inara futi bar so tagi diye bara bari gine bara siga bebiri, gine bara siga bebiri, xa galambu naxen so ne tagi, xa wo mu kata wo xa yailan galambu yensen mana aso tamixi birin tagi, aso boxi diye birin nalanxi tagi nanan ara mixi lamma e xa e tagi, e tagi xa yailan wo naxa doxo wo na won yati gerera anu yensenye, anu yensenye, anu yensenye nanan ara e lura. Misali falarne e nga a temi i doxobore, temi i doxobore xa banxi suxuma e fane naxan tambar siga konze mbara holiday tongo e keli xa foxe setma e katamane wo xa sa tere xuben be mano axi xoɲili kono xi munaraba te famane xoɲili de xa wo mu kata galambui xa ɲɔn won tagi galambui a niyamane won tagan fe biri na lanxima, won na won boro basanxonneya, won na won boro raɲaxu, won na won boro harge kana, won na won boro xafe kana, won lu xambi won finni misali ra xurunɲi misali mixe no belaxeti won ma ina halo sende kaysaye nanara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Han won ma wala xade gbete wonu wonga hakire nan nora Cheikh Ibrahim Silla.